Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Umunsi rero tukaba twumvise hamwe kwirira kubabwira yuko barya bajana inka ahantu i Magagi impande yo mu Gakono. Rero twumvise yuko hari aho babaye barazishikiriza imbere yuko bazijanayo. Rero twagira twasimbiye kugira ngo turabe izo nka, turabe igitigiri cazo canke turabe ko zimeze. Twahigereye rero bari babaye barazishikirije ngaha aho ubwa mbere hahoze inka ubwa mbere. Rero murazibona nizi za nka kugira bazojane. Urabona iyi ni impfizi ubona yuko ataco ibaye. Ni inka nini gose, ni inka igize hamwe yokwitabwaho, urabona ko yoba ari inka nini cane gose. Iyi nayo murabona n'ivyara, ego ivyara, naho urabona ko ataco ibaye. Urabona zose hamwe ni inka zitanu, urabona izo n'izindi zitatu zito zito ziba biri kumwe. Rero bakunzi ba chaîne yacu, nkuko twabivuze, murumva yuko ubworozi bw'inka ni igikorwa ciza, ni igikorwa kidasanzwe kizana iterambere muri vyose. Murabona aho zimaze imisi ishika nk'ine, ko batubwiye zimaze imisi nk'ine. Urabona umwavu ni mwinshi, umwavu uba wabonetse, kandi murazi yuko ubu irima ryisunga imyavu isanzwe n'imyavu y'ikizungu. Ivyo vyose imyavu isanzwe nukuvuga imyavu y'ikirundi iba ivuye ku vyororwa, yaba impene, intama canke ibindi vyose vyororwa, niyo twita imyavu y'ikirundi. Rero murabona yuko umwavu uba wabonetse ku bwinshi, baba abazahirira baronse akazi, bakazivomera amazi, ndetse n'iterambere, n'inyungu nyinshi zitandukanye aho twovuga zaba inyama, zaba amahera, ivyo vyose n'iterambere ku muntu yazigize, n'iterambere ku bantu bahaba n'abandi batandukanye. Rero si inka gusa kuko murabona impera hariho n'impene zizoba ziri kumwe. Urabona nazo impene nziza cane, impene ataco zibaye. Urabona iyivyara n'imwe niyi, izindi mbona ari impfizi. Rero murumva yuko umugambi mwiza cane, n'umugambi ufise ico umariye igihugu, abanyagihugu nabo ne kuzizana izi nka nyene muri rusange. Rero ntitworeka kubashigikira, ntitworeka kuvuga tuti barakarama, bagakomeza bakora ibija mbere, kuko ni hako wosanga boroye inka, ngira ngo n'ivyororwa ubu bisigaye bigoye kworora, kuko bikenera ubwatsi bwinshi, bikenera abakozi, bikenera bisaba inguvu nyinshi. Rero ntitworeka gushima tuvuga tuti barakarama, twongera dusaba kandi abakunzi ba chaîne yacu ya Magagi Burundi kugira subscribe ku batarayikora, nayo abayikoze bobo bakomeze kugira comment, sharing, kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kugera kure, bibonwe na benshi, bigire ico bihinduye muri société, mu kibano, kuko nta kibera ubusa. Yatuma ntuze société ihinduka, ikagira ivyiyumviro bigeze kure yisunze ivyo yabonye ahandi. Rero mukomeze muhezagirwe, mukomeze mubane natwe, ibiganiro vyacu nakagaruka. Ciao ciao.